Horas amanginang pajupang hita muse di channel YouTube namion marhetiaka pikiran nami na mungkin bui pamorahok kita di pangaradiota di Jamita di Partangyangan songoni Jamita di Parminggun siganuk minggu. Di video na yang patol hason nami tu hita pikiran nami na mungkin bui mangurupi hita taringot tu Jamita di hari Minggu ima tanggal 10 sia April 2026 turpuk Jamita di hita ima na tersurat di Habakuk bindu tolu ayat 10 saharo di ayat 10 sia. Amanginang duktakas hujahami turpuhon onma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita pamorahok kita di Jamita na naeng si patol hasota. Na perjulu ikon manat jala takas do hita laho mangatusi turpuhon mangatusi tangiang manang pasal men ende na pinatol hasni si Habakuk dison asa unang madabu hita non tuaka pangatusion na hurang tikos isarana molo somanat hita manjaha turpuhon boido gabe madabu hita tu pemahaman na marlas ni roha ala ni uhum ni debata maradopon akka musutta maradopon akka perjahat maradopon akka nasosuman di rohatta ropani gabe tapake dalam tanda kutip tapahami muse debata gabe mabalatson dendapta manang hagiotta. Jadi daudo hita sian pemahaman si songoni molo takas manat taatusi latar belakang dohot ahado sasitongna unok naneng dohonon ni turpuk taon. Memang taida do dison pamaloson, taida do dison uhuman ni debata, bahkan naposo ni debata si Habakuk sampai gemetar songoni nang alam semesta nang akka gunung akka doluk akka rurape menyaksikan maka tidak kon uhum ni debata na macai balga alai dang uhum ni debata na balgai pa malosoni na parohon las niroha alai dia do ima hasitongan ni debata hati goran ni debata dalam bahasa Indonesia keadilan Tuhan. Jadi kita tidak bersukacita atas hukuman ataupun pembalasan ataupun penghakiman Tuhan terhadap orang jahat, terhadap orang-orang penindas. Kita tidak bersukacita akan hal itu, tetapi sukacita kita dan yang kita kagumi, kita hormati adalah keadilan Tuhan. Ia menghukum seturut kehendaknya. Jadi bukan objeknya yang dihukumnya, kemudian kita menjadi bersukacita atas melihat penderitaan mereka, tapi keadilan Tuhanlah yang menjadi sumber sukacita kita. Hati gorani debatado. Jadi dang madabu hita tu pangatusion mulu adong musuta rupani dohot na pasiak-siak akana pugus taida rupani di uhum di ngoluna gabe tadok may songon pamaloson di debata jala kemungkinan besar malas ni roh hita marnidai tak songon ni pangatusion na alai diturpuk taon taida dahsyat macai balgado uhuman ni debata penghakiman Tuhan, pembalasan Tuhan, dan itu adalah hak mutlak Tuhan. Dan adong rupani gabe punya andil hita dalam penegakan keadilan Tuhan. Itu sepenuhnya hak dan bagaimana dia menjalankan itu adalah seturut kehendaknya. Alai taida madison rupani sampai gemetar nang akka portibion marnida uhuman ni debata. Nama baiklas ni rohata ima hati goran ni debata.
Di bagasan sada konteks ketidakadilan na marajalila do memang turpuk taon, bahkan suku-sukundo rohani panurirangi parjulu buasa di paluaso, buasa di tarik koko, buasa gabe masa songoni di dia doho alai di bindu tulun, tubuh sada panindangion, sada tangiang, sada ende kesaksian na luar biasa, jala pakirimon sian ibana taringot tuhuaso ni debata jala sahada haporsiaon na mangulu ikon uhungon ni debatado hombar di tikina nama ben lasro hatta ima keberpihakan Tuhan ide memben lasro hatta soal hukuman yang diterima musuh, hukuman yang diterima orang jahat, tidak ada bagian kita untuk ikut campur di dalamnya ataupun menjadi suatu sumber sukacita bagi kita. Tetapi sukacita kita adalah karena Tuhan adil dan Ia berpihak pada orang-orang lemah atau orang-orang yang dipinggirkan. Jadi di turpuk tahun mananeng dohononna rupani di turpuk tahun ima sada haporsiaon na bangulu taringot tu hasitongan ni debata keadilan Tuhan. Jala mulota refleksi hot tungolu sigano pari ditogihon do hita tong menghadirkan keadilan Tuhan di muka bumi ini, berperan serta mewujudkan keadilan Tuhan, tapi bukan untuk membalas ataupun bukan untuk menyakiti musuh. Dak songon pemahaman terupani dendam pamaloson di debatada. Jadi molojol ma adong sipata sogudu rohatta mamering akka na mangarehe na nang na akka na mangulahon na sositong manang na jahat maradop ko na pugus alayanggo pamalosoni ikon debatado na manutuhon jala na patupahon jala dang i gabe mual ni halas ni rohata alay mual ni halas rohata ima debata na marnida saluhut akka na masa dingoluta alay ang guau marolopolop maau di bagasan Jehovah jala maria-ria au mida debatani hatuauku. Didok di turpuk tahun lasni rohaipe tidak tergantung kondisi menang atau kondisi kalah, kondisi suka atau kondisi duka. Alarai do mana tung somar parbui pe di bahasa Indonesia walau tidak berbuah di ayat 10 itu di bahasa Batak aidang martubur disi hau atajau do nasikne tungpe so martubur tukpe so ronauli nadenggan dope taida tanggabi macohot las nirohatta atong ahado sumber manang akar ni las nirohatta ima iman manang haporsiaon dohot pakirimon namangulu. Jadi sumber sukacita kita adalah iman yang hidup dan pengharapan yang hidup, berharap dan percaya pertolongan Tuhan akan datang tepat pada waktunya dan Ia akan menolong seturut kehendaknya. Dan sukacita yang paling besar adalah Tuhan itu adil. Kita tidak menentukan hukuman apa yang akan dikerjakan atau pembalasan apa yang akan dilakukan Tuhan terhadap orang-orang jahat. Tetapi kita tahu Ia tidak diam, Ia bertindak seturut kehendaknya. Dan kita pahami selalu dalam iman kita itu akan mendatangkan kebaikan. Atong aja kota maruas ni huriata marhite jamitata tok tong marhapor siaon tu panarihonon ni debata. Unang mamaloson jala unang marlas ni roha di paru kilon ni aka parjahat manang partinaunan dohot uhum na tinaon na sida alai marlas ni roha dohita ala ni hati goran ni debata ala hasitongan ni debata jala marpakirimon hita pakirimon na mangulu debata gabe hararoan ni gugu di hita mengadopi situasi manang ahape tukso marparbuepe tukso naulina denggape alai dangadong rupani alasan dihita laho macohot marlas ni roha dohot mandok mauliate molos hai taida dengan bahasa ni Jehovah.